Siamai, siwr I chi, croeso I Clwb Cwins yn Caerfyrddin. Ww, mae'n gadw ni mas o fyr. Ni mas o jalfais, on tour. Na, I ni fan hyn I ddathlu, gyda cwpl o bencampwyr fan hyn. Huw Jones sydd wedi ennill yr autumn rally, Clwb Cwins, wrth gwrs, oedd ar y weekend, a British Rally Champion Osian Pryce. Clap, da iawn. Llongyfarchiadau, boys. Diolch fawr, thank you. Oedd e'n tough night I fi, mae'n honest. Oedd Carmarthen Motor Club rhoi hell of a rally yn o'i ni, a oedd e'n briliant. Joyous I bob munud o fe, so diolch I pawb, oedd e'n gret. Osian, ti wedi cael weekend a hanner fyd, British Rally Champion. Ti dal I wenni? Do, dal I wenni. Di joy fo, really. Teimlad sy'n ni byth yn meddwl sy'n ni'n deimlo I fo'n onest, ond back to reality heddiw yn ôl i'r gwaith. So, ddim fi gael lot o amser I fwynhau y moment, ond na I dal fyny fo'r dathlu. Mi ddaw, ond ti na yn byth nawr. British Rally Champion, ti'n immortal. Fel rhywun arall sydd yn ystafell. British Rally Champion arall, mae rwle? Come on down. Immortal was the word, yeah? Immortal, yeah. Beth yw job ti hyn o de? Wel, dwi'n bod, really, os oes na rhywun eisiau siarad, fi'n mynd rownd efo'r mic a... How? Ti'n bod wneud hwn digon hir nawr I wybod bod y The camera... camera's behind you. Oh, yeah. Just mynd rownd a siarad efo bobl sy'n yn y lle yma, achos mae yna dipyn o hanes yma, a dwi wedi weld boi sydd wedi trefnu'r autumn rally a long time ago. So gawn ni sgwrs efo fo later on, falle. A Andrew Sleeman yma, rhywle, lle mae o? Di ennill yr autumn rally, so di mae'r bend y hun, cofia. Diolch fawr, Howard. Mae eisiau gweud diolch fyd I Clwb Cwins am cael ni. A diolch I Clwb Moduro Caerfyrddin hefyd am gwahodd ni a cael ni ma, ynddo fe? Reit, dechreuwn ni dda Huw. Huw, gweithio, ti wedi touch tyma bach ar yr autumn yn Osadwn, ond ti'n meddwl bydde ti'n gallu ennill os oedd entry eitha da mas yn o dde? Na, no way byddwn i'n meddwl byddwn i'n ennill. I'n honest, byddwn i'n dream come true I ennill e. I fi yn bersonol, ennill yr autumn, yn meddwl mwyn ennill y Grendeg, achos mae'n local town fi, a mae'n meddwl y byd I fi, ond oedd really good competition mas. Oedd the best of the best, so I ennill, oedd meddwl popeth I fi, O ti'n gwybod yn petrol, ti'n meddwl bod ti there abouts, neu o ti'n siŵr? Na, wel, o'n honest, gwna ni I Allen, a ble ni'n petrol, a wedi sa'n gwybod, sa'n gweithio, neu oedd e'n bol yn gweithio ni. So un o'r ddoi, achos so, o'n i'n really clywed yn ei ble o'n i'n gwybod falle bydden ni'n mix, ond collon ni lot o amser, first dal a ceir a stwff, a lot o stwff wedi digwydd fe, ond we were in the mix, o'n i'n gwybod o'n i'n mix, so just eisiau cadw pen a cael clean run yn y second half, really, a trial dyn ôl o fe, and which Sean did wneud hell of a job o cadw fi ar y rewl, fe. Well done, Sean, Clap I Sean. Sean. Howard, fel co-driver, mae eisiau ti holi Sean? Well, I fi siarad efo Sean, de. Sut o'n Osadwn I di co-driver te? Ys ti wrong slot? Na ddo. Na ddo? Lying bastard. You must have nudged past one junction or overshot one junction, sure. Bachau mi mewn un ffarm, ond... Ti'n cael y rŵt cyn yn ôl I tyddo? Oedd Allen yn tight-lipped. Oedd e'n tight-lipped. Fair play. Ti'n gwybod pwy sy'n eistedd drws nesaf ti fan, dwyt? Ross Jones, cyn trefnwr y rally autumn. Ac oedd yn dweud bod o allan ar Sadwn, and you cannot replicate the smell of cow shit on an exhaust. Dwi'n mynd gallu dweud hwnna'n Cymraeg, ond special I ti hefyd? Yn special iawn. Ie. Nes I DSO, so sa di bod ar event yn blynydde môr. Nes ti llychau rhywun allan? Na. Do! Nes ti gyrru rhywun adre? Do? Na ddo? Oh. Got to be done as a DSO, innit? Flex them muscles. Good rally? Brilliant. Really good route, technical route, I fod yn honest. Tricky plot, achos o'n i'n o tair map dyn ni. So, just yn mynd o un map i'r llall. O ti'n neud hwnna neu ti di sticio nhw efo at ei gilydd? So, nes i'r plot gynta, wedyn torro ni, oedd e fel game o Jenga. Siwr. So, Ydy o'n iawn yn y car efo hwnna? Ydy o'n, be iawn o ti'n neud? Well... Mae'n alright, yndi? Yeah, not too bad. No comment. Na, ddim good. Vi siarad efo Alan quickly wan ar ôl trefnu rally nos. Tipyn o job, yndi? Dwi wedi casgu am blydi brefno, siwr. Fi wedi bod y first aid course heddi, fi wedi bod yn tough. Os ti'n mynd ar hwnna cyn y rally, siwr? Ie, falle, ond na, dim just fi, mae'n tîm I gyd fe. Yeah. So, Boys y clwb I gyd? Ie, gyd yn ei.
Mae'n misio the waith, o... it's always on your mind, fel. Yeah. So. Be di Motorsport UK fel wan ni'n helpu ti efo road rallies? Wyt ti'n cael llawer o help, neu dyn nhw'n effing useless fel oedden nhw? Na, maen nhw'n really good. Maen nhw'n really good, maen nhw'n wella? Yeah, honest. Ydy Ian Tully do fewn fanna i di helpu da? Na, Dave Powell, route authorisation, hwnna fi'n dele gyda, mae'n great, really helpful. Ateb unrhyw cwestiwn, wastad answer for everything, in a good way. All positive. A faint o controls o gen ti, faint o marshals allan? 78. Ie, mae'n llain ag arfer, achos fel arfer, ni'n 90 car rally fe, ond o'n i'n rhedeg efo 75, achos fel arfer, ni'n round y championship, ond ddim championship lenni, so 75 cars, so every car's a marshal, so you've got to roughly be about the 78 o'n i'n ei. A blwyddyn nesaf, mae yna Welsh Championship yn does. Mae'n dod nôl. Mae yna meetings, y cyfarfod i bod, wan, a things are back to what they were 3 years ago, yeah? Yeah, already now a couple of meetings were recently. Good outcome for it, and yeah, back on it. Need to submit o application I fo mynd fe, so we'll be in it next year. A fel bydd probably pob rally nôl. Ti'n gwybod, falle bod chi yn gwybod, ond mae Osian Pryce di wneud road rally. Well, hang on. Hang on, man. Nes i wneud 2 road rally, a nath un yn well na'r llall. Nothing to do with me, cyn fi ddweud mynd yn mell. Yr unig beth dwi'n mynd i ddweud, oedd yna sy'n y ffarm yn gallu iwsio'r ffôn, nag oedd? Ar ôl Osian wedi mynd hibio. O, hwnnw? O, hwnna o'n i'n meddwl am. Be wyt ti'n meddwl am, de? O'n i'n meddwl Lenny. OK, os ti'n mynd, you're digging up all things on Howard. Yeah, see, get the JCB out. Yeah. Oedd y dynes nes i yn anffodus yn y 2 filltir gyntaf, nes i, wel... Lle oedd hwnna? Top Tow Wyn? Abertrynan. Nes i trwy telegraff Paul a gen i'n ffôn medde hi am 6 wythnos. Ond es i un o fyny ar y disadwn wedyn ac o'r boys BT yn trwsio cable, so caught her out. A wedyn blwyddyn yma, ti'n neud road rally, do? Do, so dwi wedi wneud, nethon ni wneud 1 road rally, o'n i heb wneud road rally am 10 years ar y maps. A rhyw ffon i gilydd fi a'r clown arall ar ffordd nillan ni, dwi ddim yn gwybod. Ddim yn gwrando dim ond ar un i manager ennill o rhywsut. So. Big respect am hwnna, fair play. A beth digwyddodd yn yr ail un nes ti wneud, Lenny? O, lead up i hwnna. O, lead up i hwnna. Nes chi greu stages yn y day. Diolch am achub fi. Nes ti ennill yn y chi greu stages? Do, nes i so. Do. A wedyn lawr i... O'n i eisiau mynd i'r... Fi'n fod y stwff yna, really. Ond... Nes ti lawr i Bishop's Castle? Nes i Bishop's Castle i wneud road rally efo'n ffrind eto, a head-on fyny posting geth. Grando dim. So, falle... So dwi wedi retairio. Retairio. Na fo, end of road rally. O'n i bai bod rhywun, dwi'n eistedd rhywun sy'n grando. Yw, ti'n grando? Mae Sean actually Selective. newydd gwneud y waith. Grando dim, boys. Howard yn siarad beth i'r bas yr autographs fyna, Huw. Ti wedi cael blwyddyn amazing to, Lenny, yn wyt ti? Do, mae'n fawr briliant, to be honest. Nillon ni'r Nationals, a gyda ni best turned out car yn y Nationals, which is a big achievement dwi'n na fyd, a wedyn nilon ni mlaen i ennill y British Championship, so wedi bod ti'n perfect year yn autumn fyd. That's 4 trophies, big trophies fe, so mae wedi bod yn briliant, can't ask for any more, really. A ti siarad beth i Gwen fyna, dy partner di ennill y ladies fast fyd? Do, ennill i'r British fyd fe, so absolutely. Lle mae Gwen? Ie, ath e lawr i'r ras diwetha gyda hi, ennill i'r ras diwetha. Rhaid i ennill y ras i ennill y championship, a neilodd i fe, neilodd i fe, to be fair. War y teg, war y teg, clas. Mae Howard yn mynd i gael gair dy Gwen. O, Gwen. Wel, mae di werthu'r car. Dy gar di. Fi'n gwybod. Twp sy'n. Ti'n cael hanner y pres? Na, good god, na. So beth sy'n digwydd fan? Car newydd mewn build? I fod, sa'n siŵr to, dyw e ddim di penderfynu beth mae fe moyn neud. So fo sy'n penderfynu a ddech chi just yn gyrru, ie? Idris sy'n penderfynu. O, lle mae o? Idris, dyma! Idris! Idris, dyma! Be dyn ni'n bildio? Clywes i bod chi'n bildio Mark 2? Na, deck chair. Deck chair. Wel, gobeithio nawn ni weld ti yn y bas blwyddyn nesa. Na. Na? Na. Pam? Blwyddyn mas. Ti'n cael blwyddyn mas? O'r ddau o'n i'n cael blwyddyn mas. Safio pres. Prynu car newydd. Deck chair newydd. Deck chair newydd. Great stuff, wel, yn ni mewn 2 blwydd te. Ie. OK. Blwyddyn mas i adeiladu car newydd.
Mae'n ni'n clywed. Sa'n gwybod beth i cael information na, ond... Wel, sa'n mynd gormod, dwi'n ni'n gobeithio. Ond sylw'n glas, falle? Sa'n siŵr, sa'n gwybod beth i cael hwnna o. I know nothing of the sort. Odi, popeth fi'n neud yn secret. Fi mae'n gwybod y rŵt. Le ath y rali nos Sadwrn? Oedd yr un rŵt a blwyddyn dwytha. Achos dwi'n cofio un dyn... Dwi'n gofio un dyn yn trefnu y rali yn 86 ac iwsio'r yr un rŵt yn 87, ond yn anghofio roedd yr amendments 86, ie? Ie? Fair play. Dyna sut ti'n neud o. Ie, hwnna gwrdd ffordd. Na, oedd ddim... 2019 ryd o'n i dotha fe achos Covid y bydde. Na, oedd e'n gwahanol. Rwy'n dechreuon ni lawr yn Llangynnog, petrol o'r yn Cynwyl, terwydd garage fyna. Roedd yn draw i Llawddog, Abergwili, Penlan nôl. 97 mile in total yr un. A good petrol halt hefyd. Oh, fantastic. And awards presented at what time? Beth yn y ffain? Oedd results final Aberystwyth fra. How far am 7 o'clock? 6 and 6:25. O! Gen i siarad efo Rhaglen. Gen i siarad efo Rhaglen. Gen i dod draw yna, siarad efo Rhaglen. Swn eisiau lot o le yna fe, dim fach yw e. No, Rhaglen, for you, now i chi, wan, be oedd hwn? 60th autumn? O, yes, 50th autumn? Na, sa'n cofio. Ond fi cofio'r doi o ti'n sôn am da Euros. Na 82-83 oedd e. Oedd o ddoi na. Na, sa'n gwybod. Oedd o Motor News un flwyddyn yn doedd? Oedd ddim... Pryd? 78, 79. Late 70s, ie. Right. Oedd 81 yn... Oedd 81 yn Motor News, a fi'n cofio o'n i'n neud i'r Dai Jones Pencader. A then, oedd ei party pisau, oedd yr hepyn, impossible hepyn, lawr yn felin marlais. Ond oedd wedi 5 milltir cyn ni, so oedd flat out straight o fe. A wedyn, oedd fel 45 left, o'n i'n meddwl, mae yn nabod ardal yn weddol dda. A o'n i'n meddwl, lein, real odd hefyd o mewn i Conrel, peth nesa, o'n i lan top y clawdd, ond oedd gat na. So dropodd y car lawr mewn i'r gat, end over end of rally. Wedi beth oedd wrong mewn adau? O'n i jyst yn mynd yn y feddwl, siwt o'n i'n mynd i cymryd y felin marlais ambric. So just yn mynd nôl wan, so mae'n 40 years o Camry yn te, o autumn te. Os ti'n mynd nôl i 78, 79. Ie, oedd yr autumn yn mynd, ie, sa'n gofio faint... Pryd nes ti'n cyntaf de, neu trefnu neu be? Na, cystadlu o'n i adeg na, beth sef e, siwr o fod, mid-70s. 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 Dych chi'n cofio mynd nôl cyn hynny yn yr autumn de? Ie. Na fi. Sel. Fi rhi hen i gofio i wedi gwybod. Dych chi'n mynd cofio neu gyda? Ti'n mynd nôl i'r 60au, rhwydd. 60au? Bod y rali mlaen, mae rota mlaen. Teg, boys. Nôl i potfed i gwemdi Euros, fi'n cofio un flwyddyn, beth o'n i, Chief Marshal fe pryd ni, dechrau o tywi garej, ti'n bod. Ond misiodd cyn ni, Euros, beth am bod i'n problemau llunau, ti'n bod, ar y rŵt. A dirau Euros, it's all in hand. Popeth it's all in hand. Yn llaw pwy? Ar y noswaith, oedd e gyd all in hand. Yr un, ti'n gweud, fi'n stec, ti'n gwybod fe? Y rŵt yn anghywir na fe to. Yn yr un man, ynddo fe, ti'n gwybod fe? Ond Euros, ynddo fe, ti'n gwybod. Ie. Sort it out. Sortio fe allan. Andrew Sleeman, ti di ennill yr autumn? Ydw. Faint y weithiau? Dim ond unwaith fi'n credu. Efo pwy? Danny. Danny? Danny Owens. Danny Owens. Tadi. Endaf. Ie. Pryd oedd hwnna de? Diwedd 70s falle, 80s. Ond fi'n gynta, yr autumn o fy rali gynta nes i riod. 1969. 1969. Do the maths. Yeah. 43 years nôl. Could be. Yeah, chwarae teg. Yeah. Ges ti good spins ar yr autumn? Do, ges i good spin gyda Huw Bengri. Yn yr ysgona? Yn yr ysgona mawr, ie. O'n i'n enjoyus i, cysel y dim, gyda Ian Caddy. A o'n i'n iwso Mark 1 Cortina cyn bod historics i gael. Ie. Ges i spin da. Gyda fi'n cofio gyda Will Morris. O traws? O traws. Will Traws. Giffon ni allegedly, dwi'n stopo give way. Allegedly? Yeah. Oh. Yeah. So early night? Na. Nason ni roed lan o gyn wyf yna. Clatio ni mlaen i fynd a
yn y finish o byti 30 o'n i. Wedi... 30? Ie. Pwy oedd y giveaway judge? Ie, na problem, twel. Ond nhw ddim wedi enwi giveaway judge, so giffon ni gyd aros mewn. Oh, good man efo'r Blue Book, ynddi? Chwarae teg. Andrew Sleeman y Blue Book. Diolch yn fawr ti. Chyth hefyd. Am eich hanesyddol. Stories. Nôl i'r... dwi'n mynd i gwmpa. Cyn ti ystod lawr, Huw? Ystod tawt yn ystod fyna, yn yr 0K. Ges ti wrong slot ar y 0K? Achos maen nhw gyd yn naid, nen? Dim wrong slot. Dim yn gwybod. Mynd digon slot. Pwy oedd efo ti, de? Dyn mor yn rona. O? Iwan rona. A dim wrong slot o gwbl? Na, dim wrong slot. Good night. Perfect. Sut mae'r llyged ti ar fi nos? Pwy chi? Hei, os na ti'n gallu gweld Howard... Na, dim problem gyda llyged, na. So, be di'r hanes y car yma, te? Road rallies i ti blwyddyn nesaf, hynna i? Be di'r... Fi'n meddwl neud cwpl blwyddyn nesaf. O, oed? Right, oce. Na byddwn ni'n neud nôl yn y 70au, 80au, a... Wel, mae'r ifo yn sport, ond... Sy'n byd fel yn y lanes, neu goes? Dim byd fel. Good rally, sy'n wahanol Sadon, Meirion, fan i yn North Wales, Dogelle. Dim bach yn gynnar eto, fi'n eisiau cwbl o runs fel Coast Guard gyntaf. Knockout. Dwi'n nôl mewn i'r job. Ond, ie, bydd ni'n neud... Cilwendig te? Na, lawr i watcho Cilwendig, mae gyda Mr Sleeman. Ah, right, oce. Night out bach. Oce. Fe yn drifo, lle cael drink wedi'n neud. Watch this space, Mr Tout, nôl yn y lanes, blwyddyn nesaf. Scoop mawr. Llongyfarchiadau chi gyd fel clwb. Ie, llongyfarchiadau. Ffantastig. Reit, amser ni roi bach o sylw, Mr Osian Pryce, British Rally Champion. Sawl gwaith ti wedi treial, Osh? Dwi wedi colli count i fod yn onest. Dwi wedi cael llombol cyfri, so yeah, finally. Oce, gadael Linda. Sawl gwaith ti wedi bod yn ail? 3 gwaith yn ail. So, 3 gwaith yn ormod y gyda. Na fo. Be sy'n nesaf? Os ni wedi gweld, mae Keith di ennill 3 gwaith, 4 gwaith? 4 gwaith. Beth wedi gallu camu lan? Na'r gôl nawr, blwyddyn nesaf? O'n i wedi dweud, o'n i actually wedi dweud, yna cwbl o witnesses di dweud, os o'n i'n ennill, o'n i'n dweud, that's it, no more. Dyna fe wedi dweud. Witness. Out loud? Out loud. O flan pobl eraill? O flan pobl arall. Ie, na, dwi just... Mae'n anodd, mae'n really anodd, rhedeg busnes, bod yn rhan o'r busnes. Dad a taid yn mynd yn hun, maen nhw angen fi yn y busnes. A just, mae'n anodd ffeindio'r arian i fod yn onest, so mae'n job cwbl lle i fynd, so o'n i bai bod rhywun do fewn yn ariannol yn helpu fi lot mwy, dwi'n mynd gweld fi'n gallu cario ymlaen. Neu bod ti'n cael sedd rhywle? So ti'n bod yn siarad am Malcolm neu rhywun, neu... Dwi'n credu bod y dyddiau yna wedi hen fynd o ran pobl yn dod mewn a cynnig sedd. Never say never fo yn y ddeud, ond pwy a wyr. Wrth gwrs rwan, da ni wedi diwedd, da ni wedi achievio fo mis yn gynt na diwedd y tymor, so mae gen i fis yn extra really, i baratoi os dwi eisiau gwneud rhywbeth flwyddyn nesaf. So mae gyd yn bonus i ni, really. Diddorol yn dwi, achos bydde ti'n meddwl British Championship, blynydde nôl, Howard, bydde hwnna'n step ymlaen i bawb yn bydde fe, bydde fe'n given. Ie, y problem yw bod y bobl fel Gus Greensmith yn dod fewn efo pres i prynu'r seti a Llwb a bobl fel i, ti'n bo? A mae'n just yn job i cael dy wyneb fewn yn dydi, ti'n bo? Ie, ti'n meddwl fel 2015, o'n i'n curo Llwb, 2016, o'n i'n curo Gus. Ie. Lle fydde Gus di bod di Sadwn? Dwi'n meddwl fysa fo'n y 3 cynta, ti'n bo? I ddweud y gwir. Dwi'n deud no comment, obviously, achos dwi'n political. Ti'n bo, mae'n gallu gyrru, ond dwi am yn... Just sôn am yr gysys a'r... Gysys? Interesting choice of word. Jean-Pierre Louis... Jean-Pierre? Louis Louis. Ie, Louis Louis. Mae eisiau ni siarad tyma bach am rali Zeeland Newydd. Rali New Zealand weekend hyn. Beth ni ddisgwyl? Wel, mae'n bonkers yn yw. Mae di Gwener yn Zeeland Newydd, mae'n mwy na hanner y rali mewn diwrnod. Dim service, just tyres yn unig. Hewlydd, ffantastig. Mae'r camber, grafel, Penlan heb y coed, maen nhw'n gweud. So ti beth di bod? Ne, ddim di bod. Dwi'n wrthi'n trio bildio car really, i'r Silver Fern mewn cwbl o flynyddau, so dyna'n bucket list event i. So, ne, edrych mlaen i fynd. Ti di bod, Haw? Do. 3 stadlu? Na, do. 3 gwaith.
fantastic rally, fantastic stages. A fel ti'n dweud, camber, dyna peth mwyaf. A os ti'n watchad y ffilms yn ôl, maen nhw gyd yn cael ei dal allan efo'r cambers ma. Achos, ffordd sy'n cambro efo chi, ti'n gallu mynd round, mae speed i fyny. Os ti o'n ochr arall, ti'n gofio slofi lawr lot yn dweud. Dwi wedi bod yn watchad, mae yna lot o ffilms wedi bod do fyny wan, ac oedd na un shot o Colin a Nicky mynd dros cattle grid, ac oedd y cattle grid off camber a llycha fo allan a fewn i'r coed. So mae yn brilliant rally, a mae'n bell i mynd, mae'r corff yn a bit confused, ond os ti'n dod dros hwnna, brilliant. Mae mathematical chance fel y doi rali diwetha bod cael yr ofyn pera mynd i ennill championship o'n gewn ni weld. Dwi'n credu neith os fydd e hanner call, mae'n lle ennill nhw. Sym eisiau fe neud o, sym eisiau fe ennill y rali, ennill y championship. So, bydd pencampwr arall da ni. Falle wythnos ysa, fydd e'n ystafell. Bydd e'n ystafell, ie, joino ni'n gyferddyn. Wel, chi'n mo be, ni mas o amser, boes. Y ddrwg iawn dy fi weid, ond diolch yn fawr ni'n OTL. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y croeso. Llongyfarchiadau unwaith eto ar rali autumn. Llwyddiant esgubol a pob lwc am y dyfodol, lle weid. Da iawn. Felly, na fe. Mae un peth ar ôl dyn ni. Os. Penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus i ti. Penblwydd hapus i Huw. Penblwydd hapus i ti. Candles, eh? Hefyd? Hefyd? Hei, Sbar! Can i moyn cylle?